Ubu nambwira gute wa mugabo? Ndaguha amahera yanje dutuje, amahera yanje subishira nyaruso. Amahera nakubwiye ko nzoya kurondera, ubu nta mahera ndaronka. Kandi unyihanganiye, kandi we ndiko ndabikubwira ntushaka kunyumva. Wa mugabo, wa mugabo, bamaze kukubwira inshuro nyinshi, aheza amezi 5 ndaguhaye amahera nza kukwishuza, ukambwira ibyo umbwira ngo nta mahera wifitiye. Umve rero, uyu munsi vyanka vyakundira nk'amahera yawe, nta vyinshi. Ndiko ndagusobanurira muga ntushaka kunyumva. None ubona yuko amahera aca ndayakura he? Ni imene kugira uronke amahera, ngende ngurisha itongo kugira ndakureho amahera ajya? Amahera wamaye yotuma je ngurisha itongo? Je nta mahera mfite, nakubwira iyindi irane Ni nayaronka. Vyose nkeneye kuvyumva. Amahera yanje, imyaka amaze, amezi amaze urayazi. Urumva ivyo bintu vyo kuza murarya amadeni mutishura, wanje sura. Nawe ugira nari ideni kubera ndyohe. Aswi ingingo ijya ndakubaza wowe, nkura amahera mu mufuko wambwiye gute? Ubu nta n'indwi ihera, abantu bamurya amadeni mu vyo kwishura. Ja, je narabuze amahera, nta bindi bikurambwira. Je narabuze amahera, narabuze. None ce ndaguye umutwe wanje ni amahera nza kuba ndaguhaye se? Umve rero wa mugabo, jewe nakubwiye uyu munsi gukiranirwa n'abantu. Jewe uva ngaha ama sinzi n'impamvu naciye mw'ibarabara. Jewe uva ngaha ari uko mpaye amahera yawe, nta vyinshi. Urumva ugira unkubite rero, nivyo bikugenza. Ewana, jewe nta vyinshi, ushaka urampamba mu kuva ngaho mpa amahera yawe. Nkubita none uca umpama. Ndagomeko shira n'amahera yanje. Je nta mahera. Ndakuribate hamwe ugenda kuyivuza. Undi bake. Eh, ndakuribate. Na je sinokuribate muhungu, mparure kabiri wandekure, mparure kabiri nanje wandekure. Ndakura urafite ku mahera yanje jewe. Eh, none urafite ku mahera yanje. Je ntusubire kungorera ubwenge, wumva wikunda singire kubura amafaranga ico ngira n'urw'amaguwe wawe. Eh, wowe undira ideni, urumva undira ideni, ushika no gufata nk'uku ugakora ufata nk'uku ku ideni ufite ico ufata nk'aho nkanje nakwezi. Mbese ahubwo mbisa nigiye. Wallah, eh, ndagaswinginga ukamva undengana ngaho utampa amahera yanje. Je sindaharenga jewe. Jewe sindaharenga. Ivyo sha ntibikurabe, iryo ni iterabwoba. Amahera yanje. Kandi muhungu, je ntumbandanye, ntumbandanye. Amahera yanje wa mugabo. Je mvuze ati ntumbandanye. Juma, amahera yanje. Esa je ntumbandanye, je ntumbandanye. Amahera yanje wa mugabo. Ushaka yuko biba bibi. Amahera yanje. Kwanza uwo muntu ugumagana ibyo. Genda n'ikindi gihugu abukuru nzobuvura. Ndaza nteze ugwama amahera araziye, amahera bayarondere. Oya, hagarara. Oya, hagarara, ushaka kuguhanura. Bisi. Nakwica. Bisi, ndagutema. Oya. Ndagutema. Oya, Bisi. hagarara. Bisi. Oya. Bisi wa mugabo. Ndabona kwa mchikondo. Wa mugabo, ndagutema. Ndabona gutera ubushuhe. Unareke. Ndakwishe. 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 Ndagutema. Wowe sharindi urugo rutwe nzorutema agatwi umenga nakumusikina warindira wewe urabona. Umushenzi kuntwara amahera aca nankubita agenda arijanye n'undi uruduza aragenda ntwaye umupanga nzogaca umutwe amazi ashinjira kukirega. Ubwo gusa ni musi mubi kweri. Wanita iyi nzu nyamba ata n'umuntu akibamo si nka rujya rugore. Uyu munsi ndarabaharuza kurara. Wanita eko ndagasuka iyi ngiyi nta muntu ari. Wanita Ushaka gabo. Bamuvuga ngari he? uvuze Bamuvuga ngari he? Asubira mu washya. Akagabo. Abamenyereye umunsi ni benshi. Nawe uri umugabo nawe atari akagabo. Ona yaguwe. Mama yawe washya. Kwibwirana. Reka ndabibwira je ndakagabo washya. Je ndakagabo nyene jewe. None ubona uri. Umugabo afise urugo je ndakagabo. Wibona uburebure. Aka n'agasuzuguro ndake. Umurugo wanje je ndakagabo jewe. Urugo rwande. Burya nga kano kagabo gakora iki? Burya rero iki gipanga je cabuze akazi gikora. Wowe tuzi. Igipanga gihishije abantu babiri. We nikiguhusha. We nikiguhusha. Ntabwo musohoka. We nikiguhusha. Je ndakagabo jewe. Je ndakagabo jewe. Kagabo ndekura. Ndakura Kagabo ndekura. ndakura ku. Waje kagabo jye ngire nsabura. Twebwe shabura nabi. Aho uraza hari. Aho uraza hari. Eh? Usha. Reka nukuri ko Imana papa ntumwice. Reka ntumwice nukuri papa ndagusabye ntumwice. Ingumbwira je ukuntu hasigaye haza urungu kumukira mu rugo iwanje. Anita cyangwa Ani dushaka kumenya kubera iki hasigaye haza ubwana bw'ubwana basha n'ubwa ubwana butagira indero umenga bwarerewe muri wese bukaza kunukira ngaha. Eh? Siwe buza burara nd'ishuri. Eh? Kajya gashenzi kagahungu kaba kaje kugira ikiraha. Yewe ngiciye yigana. Rero mwigana afise uruja guca aza kunukira ngaha ngo je ndakaza. Je narakuvyaye ndagukuramo. Narakwivyariye kwera kamwe ngo je ndakaza. Eh? Ngore ndakubwira. Siyo kubona akana k'uruzingo k'urunguka je ngaha mw'uru rugaha. Urabona uyu mupanga? Nzogacaga guca ndagucagagura nawe hama cimwe ndabahamba muri wese nta n'umwe azomenya ivyabaye. Nzotuze ndakabone ngaho ushaka kugenda ubikabwira. Nzobacagagura mwese. Mwese ndabatemagura urumva nta n'umwe azobona aho nabataye. Nzogenda bajike muri wese hama mfurire ikinogo. Nze ndabe. Nyoko wawe wewe ntarara ngaha. Ntarara ngaha. Agenda kumvanga n'umugabo antwaye ideni jewe ashike bantware ndakubaza nyishurasi nyoko wawe ari Mama yambwiye ko yagiye mu isoko. Mama yanjye ntiyanyiranyiye isoko ryo ngaho aho hepfo namubonye ariko umwana ni nka nyina ndagaswingiye nyoko wawe akira kuba indaya nawe ushaka kwigira indaya eh? Araza. None papa mama ni ndayagura. Ni ndaya gute? Ndukwawe namufashe ariko aranca inyuma. Bamuparitse begetse. Ari begetse. Urumva? Nawe sha. Nawe raba usigaye bazana no mu nzu. Eh? Usigaye bazana mu nzu. None papa none ntigereranyije na mama. Nyine niwe wateye imicanyo, niwe yakuretse. Ninde mwirirwa? Ntiwirirwa na manya. Bisobanura ko ingeso zose mfise ziri kuri nyoko n'akaraya nawe uri indaya. Nyir'urugo aratashe. Siwe ndiko ndaba ubu upfuye. Eh? Bose nakubona nyiri kumwe na Matiyasi. Eh? Wewe wari kumwe na Matiyasi wewe? Matiyasi wa hehe? Ndamukunda ndamukubwira. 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 Ndamukubwira Matiyasi. Bimeze gute? Matiyasi ni umupangu. Akirakundira amahera cyo ntwara n'umugore. Ntabyuzi. Hajya mwari muri ko yakumamze hajya hepfo sinakubona. Uranzi igipanga cyawe gica kuri wowe. Nuko wagize Imana ikugura bw'ubumwe. Ubu buguru nyine niko ntari gusatagura. Urumva? Wamubona? Wamubona? Umwana afise ikibazo. Wongera ndagutuma uruca ugenda n'iwanyu. Urumva? Je nta kuntu bondira amahera. Baca baza ushize no kumugushinzira kandi urishinze isoni wewe. Haguruka ugende kwa Matiyasi. Ko nabonye ewana. Nabonye ibintu wariko namukorera kuva nakabaho twana bana nturabinkorera. Nyarutsa. Genda. Genda niba nabonye muhanye iswingi nyarutsa. Simba ngaho. Ntuva. Simba. Ntuva. Reka rero nyamutava ngaha urahavura akaramba. Sibyo? Muri iki gipanga cakirutse kuva kare burya wasanga kirasubuntu gitahirako. Ntuva ngaha. Nyarusa. Haguruka. Simba ngaho. Ndisha umuntu adakwiye. Mama rero je mbwira kugira ngo asigaranye itunda yakubera wewe. None ubwo abikwitwa atabikubona Ya niko yakubonanye umugabo hajya hepfo ngo nimba ari Matiyasi. Nta bindi byo Wanakubwire jewe urumva nagasanze yakabambye kuminya urumva je nakubwira ukuntu jewe asigaye aca inyuma. Arambwira ko nawe utari umwana wanje usanga. None uyu nawe ubwo burayakora wamufatiye hehe? Namufatiye hehe? Mubaza ivyo yakoze. Wakoze ikiganiro? Nta na kimwe. Nta na kimwe. Nanje nta cyabaye. Nta na kimwe. Nta na kimwe nyene kandi nanje nta cyabaye. Hari abatatu mwese mwahaguruka. None hama nutwirukana uzoca iki? Murava ngaho hari karenda imbere.